Күндү убаастыыр, ытыктыыр аҕам саастаах дьоннорбут, күндү ыалдьыттар! Алтынньы бастакы күнэ аан дойдутааҕы аҕам саастаах дьон күнэ. Бу күнү бэлиэтээһини 1990 сыллаахха Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин Генеральнай Ассамблеята ылыммыта. Бастаан утаа бырааһынньык быһыытынан Европа дойдуларыгар Амыарыкаҕа бэлиэтииллэрэ. Тыынча тоҕус сылларга бүтүүлэриттэн аан дойду таһымыгар билиммиттэрэ. Биһиги Сахабыт сиригэр бу кырдьаҕастар күннэрин 2001 сыллаахтан бэлиэтиир буолбуттара. Бу бэлиэ күн ытык кырдьаҕастарга аҕам саастаах дьоннорбутугар ураты болҕомто ууруллар. Кинилэр олоххо баай көрүүлэрэ-истиилэрэ, үлэҕэ сыһыаннара, сатабыллара үүнэр сүһүөх ыччакка бастыҥ холобур буолар. Кинилэр сааһырыыны көмүс сааска тэҥнээн, бу бырааһынньык көмүс күһүн көөчүктэнэр, көй салгыҥҥа көтөҕөтүн көтүтэр кэрэ кэмҥэ бэлиэтэнэр. Бириэмэ көтүмэ, көтүмэ, үргүбүт табалыы түһүмэ, кырдьары кымньыылаан биэримэ, кырдьарга тиэтэйэр ким да суох. Бу ураты суолталаах күнүнэн биһиги аҕа саастаах дьоннорбутун, кинилэр эдэр эрчимнээх саастарыгар, төрөөбүт дойдуларын сайдыытын, норуот туһугар бэриниилээхтик үлэлээн ааспыттарын истиҥ махтал тылларынан эҕэрдэлиибит! Эҕэрдэ буоллун эһиэхэ, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэргэ, кырдьары киэр сыйдаан мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьын. Ыалдьары диэни ыалдьар диэни билбэккэ ыллыы-туойа сылдьын. Оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, хос сиэннэргитигэр күүс-көмө буолаҥҥыт махталынан толору дьоллонуҥ. Диэн тураммыт биһиги эҕэрдэ тойугунан эһигини айхаллыыр Оһуор культура киинин уус-уран салайааччыта саҥа үлэһиппит Карина Попова. Тэннэх айы Канайылыктара көхсөттөн көнтөстөх күнөркөн устары Боанныр ийэ Дойдукам сирэдийэр кэбигэр орой айхал буолуохтун айхал мичин Улаатыан. Аан дойдутааҕы аҕам саастаах дьоҥҥо аналлаах декада чэрчитинэн Көмүс саас уран оҥоһуктара түөлбэлэр талба талааннаахтарын быыстапкатын аһыллыытын үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Кэрэни кэрэхсиир, сырдыгы сэҥээрэр ытык-мааны дьоммутун билсиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү быыстапкаҕа түөлбэлэртэн кытталлар. Киин түөлбэттэн Савинова Мария Михайловна. Ленин орденнаах Элгээйи сопхуоска булгаахтарынан үлэлээбитэ, үлэ тыыл бэтэрээнэ, уран истэнньэҥнэр түмсүүлэригэр сылдьыбыта. Быйаҥ түөлбэттэн Попова Вера Никифоровна. Элгээйи балыыһатыгар отуттан тахса сыл үлэлээбитэ. Россия бочуоттаах донора, үлэ бэтэрээнэ, уран истэнньэҥнэр түмсүүгэ сылдьар. Эрчим түөлбэттэн Яковлева Тамара Павловна. Намнааҕы педучилищены бүтэрэн баран, Элгээйи орто оскуолатыгар 24 сыл кыргыттары үлэ уруогар үөрэппитэ. 2001 сылтан Элгээйитээҕи оҕо искусство оскуолатыгар уруһуй отделениетын преподавателинэн үлэлээбитэ, үлэ бэтэрээнэ. Эрчим түөлбэттэн Михайлова Анастасия Павловна. Эрчим түөлбэттэн икки киһи кыттар курдук көхтөөх түөлбэ. Саха Республикатын культуратын үтүөттэ туйгуна, Саха сирин үтүөлээх этээччитэ бэлиэ хаһаайката, 19 Толоон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, 1979 сыллаахха Хабаровскайдааҕы культура институтун бүтэрбитэ, методист-организатор идэтин. Толоон Элгээйи культуратын киинигэр өр сылларга фольклору фольклор исписэлииһинэн үлэлээбитэ. Эрэл түөлбэттэн Авакумова Галина Николаевна Российскай Федерация орто үөрэхтээҕин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Элгээйи орто орто уопсай үөрэхтээһин оскуолатыгар өр сыл саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитэ. Хара Элгээн түөлбэттэн Егорова Розалия Алексеевна. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Сунтаар улууһун доруобуйа харыстабыла сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах бэлиэ хаһаайката, Элгээйи участковай балыыһатыгар өр сыл санитарканан үлэлээбитэ, билигин Толоон балыыһатыгар тех үлэһитинэн үлэлии сылдьар. Дьэ билигин үтүөнү үксэтэр, сырдыгы сыдьаайар дьоммутугар итии истиҥ эҕэрдэлэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Көмүс саас түмсүү салайааччытыгар ветеринарнай сулууспа туйгунугар Иванова Розалия Николаевна. Ой, Иванова Раиса Николаевна. Пожалуйста. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Аан дойду аҕам хаастаах дьоннор күннэринэн уонна бу уран тарбахтаах кырдьаҕастарбыт, аҕам саастаах дьоннорбут уран тарбахтарынан чочуйан оҥорон таһаарбыт быыстапкаларын күнэ аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Уонна кинилэргэ баҕарыам этэ, өссө да инники өттүгэр элбэхтик дьону үөрдэ-көтүтэ, араас оҥоһуктарынан бэлэхтии, дьон хараҕын үөрдэ сылдьалларыгар баҕарыам этэ. Уонна туйгун доруобуйаны, дьолу, уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран, көмүс саас түмсүү Чилиэннэригэр Иисус далбар хотуттарыгар алгыы тылы биэриэм. Эҕэрдэҕэ. Эҕэрдэҕэ кыттыһан туран, биһиги түмсүү аатыттан күрэстэни бэлэхтэрбитин туттарабыт. Убаастабыллаах Вера Никифоровна, күндү талба талааннаах эгэ тирэх буоларын бүгүҥҥү үөрүүлээх бэлиэ күҥҥүтүнэн дьоммутугар сэргэҕитигэр араас айымньыгытын, дьикти дьоҕургутун анаан көрдөрөр быыстапкаҕыт аһыллыытынан долгуйа үөрэн туран ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Саха омук хаар-муус дойдуну былыр-былыргыттан иччилээн олорбута. Саха дьахтарын сатабылынан, мындыры үүнэн, илгэлээх илиитинэн олоҕун оҥостубута, дэлэй доҕорунан кэрэхсэтэр кэриҥкэҥэппитэ. Хараҕа манньытар, сүрэҕи үөрдэр оҥоһуктаргыт сырдык санааны саҕаллар. Кэрэ аан дойдуну быыһыыр аналлааҕын билэр буолан, саха омук дьахтар таҥаралаах, ытыктабыллаах далбар хотуттарбыт тарбаххыт талааныгар махтанабыт. Айар аартыккыт арылыннын, туппуккут тустун, саҕалаабыккыт сатаннын, сааһырдаххыт аайы сайдыҥ, сүрэххит баҕатын сүһүөххүт уйдун. Эҕэрдэни кытта көмүс саас түмсүү кыттыылаахтара. Бу спонсор Яковлева Елена оҥоһуга маннык тутан кэбис. Уран тарбахтаахтарга уран тарбахтаахтар. Уран тарбахтаахтар оҥоһуктарын спонсордаатылар. Анаатылар. Эһиэхэ анаатылар, ону биһиги эһиэхэ үөрдэ үөрдэ көтүтэ бэлэх биэрэбит. Значение наһаа үчүгэй. Оны кытта Анастасия Павловна. Эми спонсор Елена Яковлева кииппит. Эһиэхэ үтүөнү кэрэни баҕаран туран, баайы дуолу тартын диэн бу уран тарбахтаах кыргыттар бэлэхтэрин, анаабыт бэлэхтэрин туттара иилэн биэрэбит. Коробкаҕын тутан кэбис. Отте, туттарааччы буолан хата бараллартан ыллар. Тамара Павловна. Ити курдук эмиэ эҕэрдэ тыллаах. Тамара Павловна. Эмиэ Лена Яковлева. Эмиэ эдэр спонсорствота паук. Киһиппит спонсорствота паук. Баай-дуол. Баай-дуол. Үчүгэй түссүүр. Баатыр үөрэ көтөһүдьүҥ дьолу оргуну. Ити курдук эҕэрдэ тыллаах Розалия Алексеевна. Махтал, махтал. Дьэдьэнньит дьүөгэбитигэр дьэдьэн бу эмиэ. Савинова Мария. Ветеринар Савинова Мария кийииппит эмиэ бу уран Спонсорствота эмиэ. оҥорон эһиэхэ анаан бэлэхтээтэ. Онну тиксэрэбит. Дьэ, махтал. Убаастабыллаах Мария Михайловнаҕа эмиэ курдук эҕэрдэ тыллаах. Эмиэ Савинова Мария Владимировна. Мария Владимировна. Спонсорствота эмиэ оҥоһуга. Уран тарбахтаах эмиэ. Тарбахтаах. Киһи таххан иһэр. Галина Николаевна. Эмиэ Мария Владимировна спонсорствота. Савинова ветеринар. Ага. Эбилигин эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытыгар Аркадий Геннадьевичка. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү быыстапка кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара. Мин эҕэрдэ уругун туттарыахпын баҕарарым этэ ытыктабыллаах Мария Михайловна, эйигин нэһилиэкпит биир активнай олохтооҕун уон тарбаххар иҥэринэ сылдьар айар талааҥҥынан оҥорбут оҥоһуктаргын бүгүн биир дойдулаахтарын көрүүлэригэр туруорууларыгар долгутуулаах уонна үөрүүлээх күҥҥүнэн Элгээйи олохтоох дьаһалтатын саастаах дьон көмүс саас түмсүүлэрин аатыттан итиитин истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бэҕэрдэһэр утуттарыахпын баҕарабын. Спасибо. Ити курдук тыллардаах ытыктабыллаах Галина Николаевнаҕа. Розалия Алексеевна. Вера Никифоровна. Тамара Павловнаҕа. Уонна Анастасия Павловна. Дьэ, бүгүҥҥү биһиги быыстапкаҕа кыттааччыларбытын эҕэрдэлии кэллилэр түөлбэ салайааччыларыгар. Ылымнаҕа эһигини түөлбэбит биир саамай кырдьаҕас олохтооҕун көмүс илиигинэн олорон таһаарбыт оҥоһуктарын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн оҥорбут симэхтэриҥ, киэргэллэриҥ үрдүк дуоһуйууну бэлэхтии хараҕы үөрдэ, дууһаны сылаанньыта сырыттыннар. Чугас дьонуҥ өйөбүллэринэн, тапталларынан угуттанан дьолуҥ, үөрүүн элбии турдун. Дьиэ кэргэҥҥэр дьол, чөл туруктаах олоҕу баҕарабын. Бу бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ декада баччатынан ыытыллыбыт быыстапкаҕа кыттыахпытын ырааччылар. Биһиги бу Буян түөлбэ аатыттан биир саамай көхтөөх, билиҥҥи сүүрүкэтэ сылдьар саастаах олохтоохпутун, ытыктабыллаах Вера Никифоровнаҕа эҕэрдэ хоруппутун ааҕан иһитиннэрэбит. Ытыктабыллаах Вера Никифоровна, Элгээй нэһилиэгин Быйаҥ түөлбэтин бары олохтоохторун аатыттан эйигин аан дойдутааҕы аҕам саастаах дьоҥҥо аналлаах декада чэрчитинэн ыытыллар нэһилиэк түөлбэлэрин талба талааннаахтарын Көмүс саас уран оҥоһуктара быыстапкаҕа уран тарбахтаргынан оҥорбут оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ туруорар үөрүүлээх көҥүлүн истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн олорор түөлбэҕэр ыалларгар үтүө сыһыаннааххынан нэһилиэккэ ыытыллар культурнай тэрээһиннэргэ өрүү түөлбэҥ чиэһин харыстаан кыттаргынан киэн туттабыт. Инникитин даҕаны этэҥҥэ сылдьан, уһун, дьоллоох олохтоноргор баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ эйигин мэлдьи үөрдэ-көтүтэ, ситиһиилээх дьон буола олоххун сырдата сырыттыннар диэн эҕэрдэлээн тураммыт түөрт уҥуохтаахтарынааттан сэниэлээхпитин туттарабыт. Мэлдьилэбит миилэлоохтоохтора диэн хайдах курдук Онон таһынан биһиги ийэбитигэр, эбээбитигэр выставкаҕа кыттарынан кини бу хаһаран баран диэбиккэ дылы талаан аһыллан хоруоҥканнан бу оҥорбут оҥоһуктарын бүгүн аҕалан турар. Онон эҕэрдэлээн тураммыт эбээҕитилэр Эбээбин эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны талаанын аһылла турдун диэн Үтүө күнүнэн манна кэлбит ыалдьыттар, аҕам саастаах дьоннор декадаларынан итиитик эҕэрдэлээн туран, Эрчим түөлбэ аатыттан Биһиги кыргыттар Тамара Павловна уонна Анастасия Павловна. Түөлбэбит олохтооҕун көмүс илиигитинэн оҥорон таһаарбыт оҥоһуктаргытын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна туох баар үчүгэйи баҕаран туран, эһиэхэ кыраһыный подарок туттарар. Махтал түөлбэ салайааччыларыгар уонна Хара Элгээн түөлбэттэн Розалия Алексеевнаны түөлбэтэ түөлбэтин эҕэрдэтин уонна подарогын туттараргын көҥүллээн Розалия Алексеевнаҕа түөлбэ бары үтүөнү сырдыгы кэрэни баҕаран Айталина Алексеевна биир түөлбэ аатыттан миигин эҕэрдэлээн диэбитэ. Күндү Галина Николаевна көмүс саас уран оҥоһуктара диэн дириҥ ис хоһоонноох, кэрэни кэрэхсиир, эҥин бэйэлээх кырыһыабай оһуордаах киһи хараҕын үөрдэр быыстапканы көрдөрбүккүнэн ис сүрэхпититтэн махтанан туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Айымньылаах айар үлэҥ куруук үрдүктүк сыаналаннын диэн алгыспытын ыытабыт. Доруобай, дьоллоох сылдьан биһигини үөрдэ сырыт. Бу үөрүүлээх түгэҥҥин тэҥҥэ үллэстэн туран, билигин да эрчим, тэтим Бэйэҕин кэмэ суох кэрэхсиибит, ыллыктаах санааҕын ыһыктыбакка сылдьаргынан киэн туттан көрөбүт. Инникитин да уһуннук уонна дьоллоохтук олор, эҕэрдэни кытта эрэл түөлбэ. Тамара Таһымангалин Николаевна аҥардас илиитинэн эрэ дьоҕурдаах буолбатах, кини өйүнэн эмиэ дуобакка биһиги бу Элгээйбит нэһилиэгэр Саастаах дьоннорго даҕаны эдэрдэ дьоннорго барытыгар спортка, дуобакка кыттан бэйэтинэ инники күөҥҥэ сырытыннарбыт киһибит буолар. Онон биһиги нэһилиэгэ Галина Николаевнаны бары өттүнэн киэн туттабыт уонна өссө кини оҕолоругар, сиэннэригэр барытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ күүстээх ытыс тыаһынан Сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бүгүҥҥү олус үчүгэй улахан быыстапкаҕа кэлбит саастаах муударай дьоммутун фольклор түмэлин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиэхэ кыттар талааннаах далбар хотуттарбытын бу улахан быыстапкаҕа бэйэҕит оҥоһуктаргытын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн, бэйэҕит сатабылгытын, дьарыккытын сырдаппыккытыгар эмиэ улахан махталбытын этэбит. Уонна түмэл аатыттан эһиэхэ хас биирдигитигэр махтал суругу уонна Бу биһиги Сахабыт сирин хас биирдии муннугар барыта эмтээх үүнээйилээх, дьоһооннук эмтээх үүнээйи хомуллубут бу наборун эһиэхэ бэлэх уунабыт. Мария Михайловнаҕа Анастасия Павловнаҕа Тамара Павловнаҕа, Галина Николаевнаҕа, Вера Никифоровнаҕа, Розалия Алексеевнаҕа өссө төгүл барҕа махтал уонна эһиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна бу үлэҕитин айар дьоҕурбутун өссө да сайыннара уонна кэнчээри кэскилбитигэр салгыы тиэрдэ тураргытыгар баҕарабыт. Бары үтүөнү кытары. Дьэ билигин көмүс саас уран оҥоттара диэн түөлбэ талба талааннаахтарын быыстапкаҕа турбут үлэлэрин кинилэр бэйэлэрэ иллэҥ кэмнэригэр хайдах бириэмэни аттаран үлэлииллэрин туһунан быыстапкаларын эһиэхэ сырдатыахтара. Бастатан туран, Куттанан киирин. Дьэ, маннык. Мин. Оҕо эрдэхпиттэн ийэм даҕаны иистэнэр этэ. Онон буолуо, ону манаттан кыралаан да буолар иистэнэр буоллаҕым дии. Иистэнэн оттон дьэ бэйэм таҥаспын дьууппабын иһин дьэ куоптабын иһин баата тиктинээччим бэйэм устудьуонна сылдьан оннооҕор ол илиибинэн били дьүөрэйдээн туохтааммын тириттэн куопта иҥин тиктибитим чэ. Онон сахалар бары оттон иистэнньэҥ уонна онно баҕалаах баҕа наада. Онно бириэмэ көһүннэҕин аайы эмиэ онно дьэ үлэлиибит хамсыыбыт буоллаҕа дии. Оҕолорбутугар кэрэни, үчүгэйи көрдөрө сатыыр буоллахпыт дии. Мин бастакытынан буоллаҕына бэйэм санаам буоллаҕына туох бу кэнники санаабар буоллаҕына дьэ мин бу һылгыган аллаах туох диэххэ миэнэ барыта бу һылгылар һылгы туһунан биллэн турар барыта туох оны крестиком мин крестиком үөрэппитэ Максима Мария Павловна Услар билэҕиппат мин хастаахтар уонна билэлэр интернат школа үлэлээбитэ воспитателынан биһиэхэ кутанаҕа үлэлиһи уонна бу крестиком баатын тиктим уонна бу крестиком онтон ону таһынан өссө глади Глади диэн. Бу Глади уонна Борис Андреев, Николаевич Андреев уруһуйдаабыт уруһуйунан сылгы чыычааҕа. Онтон дьэ мин сылгылары бу киниэхэ туохтаан дьүөрэлээн бара турар эбит манна. Бу барыта бу бу быйылгы үлэлэрим чэ бу ыспар буламмын ону хайдары баҕам киирэн дьэ просто то үлэлиэхтээхпин маны бүтэриэхтээхпин иһин диэн санаан бу тигэттээбитим онно. Онто дьиэбэр өссө даҕаны ол сылгылар эмиэ бааллар. Ити тугунан эмиэ глади тикпитим уонна крестиканы тикпитим оһороҕо манна көстүбэт буолла. Онтон оҕонньорбор 5-6 сыллааҕыта көрдөрөм, малтааччы көрдөрөм. Оҕонньорум дуобатчыт. Ону дуобатчыт дуобатчыт буолан буолан дьэ кини бэйэтин кытта илдьэ курдук бу дьэ туохтаан тиктим хаахымат курдук тиктим бу кытыылаатым ийин кынным дьэтим табыллык ону быйыл Аммаҕа сылдьан сылдьыбыт этэ уонна хайбы ким тикпитэй ону ойоҕом тикпиттэн оо тоҕо бэрдэ үчүгэй диэн дьонно бар интириэһэргээбиттэр үһү бу туохтаан тикпиппин уолан оҕонньор этээччи хара уонна маҕан наада хара наада туһах диир киһи хараҕа ыалдьар диир ол уһун буону бу кугаһынан тикпитим бу тугун ол хараҕа киһи ыалдьар Материала дииллэр. Материала буолан это эргэ урба буолла эргэ материал оттон боростой ону эргэ таҥаһаламмын суохтаах ону оҕонньорум буоллаҕына бэйэтэ бу бүгүн төрөөбүт күнэ Ону мин оҕонньорум көрдөрөр да манна. Бүгүн мин оҕонньорум төрөөбүт күнэ. Бу ону кини буону бу хотой аньыы символын туан тиктим бу тикпитим. Ол ону манна бу мөһөөччүк онно манна уган баран ону бу туга быһыйда тыаһа дуобата. Оннук. Онтон Дьэ, туохтаатым мин. Мин уостанан туох диэн. Мин хырайбын харахпын эһэ көрөҕөппат тоҕоло. Мин хырайым хараҕын хараҕын кэннинэ хырайым хараҕын хэппити хырайым хараҕын хайдах да диэбитин эбэҥкиибин хэптэ Тону ол боростойду. Муннугун да көрүҥ, Хырыйма уонна да көрүҥ хахалар буолан ньолоҕор хырайдаахтар бу ат курдук көрүө. Оттон ол миэнэ буону төгүрүк хырайдаахпын. Онон буолан бу былырыын үллэрээ сылдьан просто бэйэм баҕабынан ханаам маннык киирдэ уонна хайдара мин эбэлэрим хааннара киирэн мин маннык тиктиэхтээхпин диэн мин бу мантыбын тиктэн кэбистим уонна дьэ былырыын ыллаабытым туойбутум бу мантыбын кэтэммит хоту тус хоту диэн билис туохха кыттыбытым концертка бу маны кэттим маны ыллым даҕаны буну хахабын маны кэттим даҕаны эбэҥкиибин ону эбэҥки буолан эти улгумта эҥин диһин бата улгумта Чобосон Хунтаар игин диэн эбэҥкилии тыллар. Былыр биһиги дьоннорбут манна эбэҥкилэр барбыттар, ону хахалар обургулар кэлэннэр оттон ыттахтарын туохтаан утаараннар эрэйдээхтэр эбэҥкилэр били туох Оҕуруоттара иҥин уох баллаха дии. Кинилэр баҕардадаан били табаларынан хыссаннар, лабыктаннар, ол табаннан оннук баран иһэллэр баллаха дии. Онон дьэ мин эһиэхэ өстө маннык маннык санаалаахпын. Дьэ ырыа үөр онно өссө Минду диэхтээхпин өссө дорооболоон. Минду диэн отой эбэҥкиги дорооболоруҥ диэн тыл эбит. Ону үөрэттим дьэ былырыҥтан. Уонна буолна өссө ахсааны биэс тыл үөрэттим. Отут отой киирбэт. Умун, дьуур, Илан диэн. Ити Иран диэн курдук Илан, Тунна, Туння диэн уонна буоллаҕына Дыгын диэн төрдүөттэн Тыгын Дыгын диэн Тыгын диэн курдук уонна дьүөрэлээн төөр киллэрэ сатыыбыт. Аха Умун, Дьуур, Илан, Тыгын, Тунна биэс итини даҕаһан итини хатылаһатаатымын мин ол эһэлэрим эбэлэрим кини билиэхтээхпин диэммин уонна эбэҥкилэргэ чугаһаатым. Онтон баар хааным да баара буолума. Күүрэ сылдьар буолума кинилэр хааннар ханна барахты. Уонна бу кинилэр ырыаларын үөрэттим бу. Аякана дони гудейкана рочи Sebdeni bitkine ebenki bibihim Үтүөкэн сүһүлэх кэрэчэн табалах бэһилэй ырыалах эбэнки буолабын Ихатан, ихатан, ихадьаҥыл, ихадьаҥыл, иханьам, иханьам, хэдэ, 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 Үлэтин билсиннэриэҕэ Мария Михайловна киин түөлбэттэ. Үлэн ханда турбутун көрбөккө да сылдьар буолуо. Бу турар Марусабыйан туон бу турар барыта. Тохто бу ман бытылыахпыт. Мана туллаары. Дьэ, обо туоҕун көрөҕүн маттыҥыйа. Хаһан хайдах тикпиккин, дьэрэ, кэпсии тур. Ото да мин бастаан кыратык бэйэбин билиһиннэрэ түһүн. Оттон дьэ буҕаахтыр киһи быһыытынан дьиҥинэн һыыппаранна хасайдаабытым элбэх эрээри бу манна киирбитим эмиэ кэпсээннээх. Сотору икки сылынан балыа дьэ бочуоттаах тоҕуһан ааспар киириэхтээхпин. Ол бочуоттаах тоҕуһан ааспар дылы оттон этэҥҥэ сырыттахпына манна кэлэн син биир бырааһынньыктыыр буола. Хаастыылаахтарын хотокулар отон дьэ бары үксүлэрэ бардылар. Ото дьэ кырыйдым, хабах-хабах нету, кулгаах нету. Аха. Ол да буоллар оттон дьэ туох микротек үлэбин кэпсии түһүөм бу, бу, бу манна киирбиккэ. Ити тоҕуһуон сыллаах бала. Били буккуллуу бириэмэтигэр Валентина Демьяновна биһикки это ансамбль кими тэрийбиппит алааһы. Ол бириэмэҕэ эр дьоннор эмиэ тэриллибиттэр. Аһар туохтан уустар иҥиннэр иҥиннэр бүтүннүү. Бу алааска киирэрбитигэр былаана аһары элбэх этибит. Кыргыттар ото эдэр оҕостор син биир пенсиялаахтара тоокунан баран. Окумарга тоолор пока тохуохтар билигин. Ким Валентина отон дьааһара көхтөөхтүк тэрийбитэ. Онно миигин оттон ол тэрийсибит киһи быһыытынан ол ыстаарыста оҥорон оҥорбута. Онно баллаана дьэ били таҕастык тиитэ диэн баар этэ онно. Таҕаспытын тиктэр киэргэтэбит. Ону дьэ ол олортон начинайданта били маннык кэлиэччиктэрин маннык иҥин оҕуруоннан тигэн уонна били маннык илиттэн кэбиһэр тигэн. Билиҥҥи итинник миэнэ буолбатаҕа да барыта маннык хайдах диэн этэ бастакы тигээһиннэр этэ маннык дьэ туохтаан хоронканнан тэрийбиппит диэбин онтон бу начинайдаабытым бу туохтары бу үксэ оҕуруо быһыылаах дии батаҕа. Аан бастааҥҥы ансаамбылга тикпит туоҕам бу турар. Бары маннык таахпыт этэ. Били маннык элэҥэлэтэр этим. Ото бу маннык салфеткаларын аатын ахсаанын билбэппин, ото иһиэннэрим уонна били дьоннорго подарок барбыта. Онтон бу кыргыттар ити тигэллэрин үтүктэн мин бу тикпитим. Бу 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 пенсияҕа бу таххан олорон уонна бу чэһитинник аһара оннук улахан тигии хуоҕа маннык илинкэ биһэрдэриҥин тигэрэ Уонна бу бэйэбэр бу тиктибитим бу хэриэччик бэйэ. Онтон дьэ уран диэн гааны кэлэбин. Ураннарга баллаана эмиэ эмиэ тэрийсибитим. Бу оскуолаҕа туох наада диэбиттэрэ, били куруһуок. Онно кыра кылаас оҕолорун кыргыттарын куруһуокка үөрэтэр этим. Онтон ол куруһуокка үөрэтэн баран бу баларга кэлбиппит. Онно кыргыттары эмиэ хоруоҥкаҕа аһарыт улахан буолбатар дьон маннык тигиллэриҥ инниэн диэн туохха үөрэтэр этим эмиэ. Ото онно миэхэ конечно көмөлөһөр этэ Лия Литвишкина били маннык иҥин кинигэттэн иҥин ааҕан иҥин биэрэр этэ. Онон ураннарга эмиэ дьэбилиги киһи билбэт дьонноро боруоста иистэнэллэр, маладьыастар. Отон мин билигин онно сылдьыбаппын, уже тугу көрүөхпүн, тугу да көрбөппүн. Почти. Аха, уонна оттон дьэ Оннук ото дьэ общественнай үлэҕэ оттон дьэ киһини билиэхпиттэн диэбиккэ дылы үлэни билиэхпиттэн дылы биир да общественнай үлэни көтүппэтэх киһибин. Барытыгар киирдим даҕаны председатель буолан иһэбин. Мунньахха туохха кэлэн истэҕим миском ол төрөппүт оскуолаҕа барытыгар оҕолорум үөрэнэллэрин тухары төлөрүйбэт председатель буолабын. Онон сиэн комитетка аһыаттарга эмиэ председатель буолабын. Оннук буола сылдьыбыт өссө биирдэ худьуйар да туох да буола сылдьыбыттаахпын. Дьоннору хууртаан. Бэрээдэ кэсте ол куһаамаайын аара. Туочуй кэлиим. Оҕонньорум аймахтарыгар барытыгар кэриэтэ тикпитим. Аһаа, бу ураннарга, кыргыттарга ол үтүлүгү ураннарга үөрэммитим. Онтон ол тикпитим. Аһаа, кыргыттар үөрэппиттэрэ. Чэ, итинник кылгастык. Уонна тэһиэхэ баҕарыам этэ, оттон дьэ хаамай-хаамай үчүгэй доруобуйаны, аһаа, дьоллоох буолуҥ, сиэттэргит, оҕолоргут тун туохтары ичигэстэригэр үчүгэй баайтык олорон иистэниҥ, аһаа, баһын эдэр соҕустаргыт оонньоон көрүлээн сылдьыҥ диэн алгыыбын. Бастатан туран кэлбит ыалдьыттар Бу выставка кыттыылаахтарын бу кырдьаҕастар делегатыннар итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бэйэм туспунан эттэххэ мин отой кыра эрдэхпиттэн ииһин ааһан тириэргирэтим маамам иистэнэр этэ аан маҥнай туох тиктибитим былаачыйа тиктибитим бэйэбэр. Урут таҥаһынан аһара тигэр этим оҕолорбор игин онтон кэлин түүлээҕинэн тигэр буолтум. Маамам этэрбэс тигэр отуну көрөн наһамсыырар этим. Онтон Гурьева Елена Александровна уонна Эпимова Еле буоланнар миигин былдьаһан тураллар, мин киһибин эниирдимэ диэн турар. Эпимова Еле онно биһиги кыттыһаммыт бу Элгээйи нэһилиэнньэтин элбэх киһини этэрбэстээбиппит. Этэрбэстэритигэр этибит, дядя да киэнин, чүөчэ да киэнин, оҕолор да киэннэрин уонна коронканнан билэмиэтигэр этибит. Уонна туохха Татьяна Семеновна тугунан идеятынан манна били ат тимэҕэ буола сылдьыбыт хас сыллаахха эбитэ буоллар онно ону тикпиппит онно чэ күлүүлээх да түгэннэр бааллар этэ ол тирии кожа натуральная кожа суох этэ ону мин дьиэм таһыгар ханнык эрэ уолчаан эрэйдээх кожа куркатын умнан хаалбыт этэ өөр-дөөр турбута ол наһамсыыр этим Ону илдьэммин көтүрэн баран, ону илдьэммит ол ыҥыры бүрүйбүппүт. Ол чистай натуральная кожата чап-чараас. Били аамыңдай Кытай эй били кожа куркалар үөдүйэллэрин хаҕан эбит. Ха? Онна туох мин туохтары олбохтору олбохтору да тигэмин аны кыбытыктаахтары эмиэ тигэбин. Бу буоллаҕына муннуктуу тигиитэ. Бу буоллаҕына аамыңнай Елелин кинигэттэн көрөмөн тикпиппит ону Елен мыллана хайдах эрэ чэмиэхэ хэбэ оһуох эбиттэн кини кыбытыктаахха барбыта һэ. Онно миигин үөрэппитэ бу буоллаҕына кырыйаҕын уонна били оттотун кыайан мылларбатаххына хайдара кыайан тахсыбат. Ону маны кырыйан бараҥа били чочуокка курдук били таҥаһы кырыйарын курдук кырыйда кырый буолаҕын бу мантыктарын туохтарын барытын. Һэ уонна буоллаҕына Быысапкалыыбын. Бу кириэстикам быысапканарыгар элбэҕи тикпитим. Маннык быысапкалары хоруоҥканнан эмиэ тигэбин. Хоруоҥканнан тикпитим барыта оҕолорбор, бу киниппэр хаста бар диэтигэр уонна оҕолорго барыта барбыта. Бу файл диэн. Пазл. Бу буоллаана улахан кыыһым аҕалбыта. Дьол уйата диэн аата. Маны буоллаана просто интересно баайдык Чэ, начаас баайтаммытым. Биир күн гымматаҕым быһыылааҕа бэйэм өйдүүрбүнэн. Наһаа өһөхпүттэр оҕолорум. Ону биирэ бүтэн хаалбыт эбит. Ону бу бэйэм кырааскалаан эбэн биэрбитим. Уонна бу араамалаппытым куоракка дьон таастатар. Уонна бу мозаикалары буоллаҕына, чэ бириэмэ буллум даҕаны, ыллым даҕаны хайдах эрэ Чэ, туох эрэ дьону кэлиэх курдук гынар, онно барытын ылан маннык туох да үлүгэрдээҕи манна соһураҕа киирбэтэ маны араамалаттаталаабытым барытын. Уонна биир уонна идэм диэн туох били коллекциялыыбын бу туохтар салфеткалар Элгээйигэ элбэх чүөчэ маны дьарыгырар. Наһара билэбин. Миигин буоллаана Валентина Никитична угуйбута. Манна. Хэп бу бу манан буоллаана киһи тугу барытын оҥоруон сөп. Маны көрөн, маны көрө олордоххо хайдара киһиэхэ билэмэн идея киирэн кэлэр. Көрөргөр уонна мандыктар буолла били туохха ыараҥҥын, ылаҥҥын кырыйан, ыаран лаахтаан остуол мас иҥин тугу эрэ оҥордоххуна онно киэргэл гыннаххына үрдүнэн ыаран үрдүнэн лаахтаан кэллэр оччо туох да буолбат бу ойуулар бу элбэхтэр уонна буоллаҕына туох бу устатуйааккан мунньабын бу мунньарым диэн миэхэ бу остуоруйалаах бу убайым Игнатьев Баһылай диэн өлөөхтөөбүтэ бу олорор. Кини быдыҥхааҕа тыа хаһыстатын үчүгэй үлэһитэ буолан бу быдыҥхаа бара сылдьыбыттара. Бу отой урукку, отой урукку бу хаартыска. Хэп, аны буоллаана миэхэ Москваттан кэлэригэр эппитэ, минэ яка һиэҕаллым диэн. Аны бу Розалиява, Розалия убайа сааккалыын иһин буолан биһи тириэтэйгэ оҕолор хатыы барар этибит. Хатыы барар этибит, хатыы кэлэр этибит. Улахана тириэтэй маҕаһыына диэн иҥинэ диэн кыалтыла просто ынырык үчүгэй бөһүөлэк этэ. Онно барбытым, онно убайым хап-хара маннык чымдаан биэрбит улахан баҕайы, анаһына хара хадьыал тириитин курдук этэ таһа. Онно тобус толору кэйии биэрбитэ. Ону биһиги тириэтэттэн буоламмыт хүүэн хоһон дьаҕалбыппыт. Онно кини миэхэ биэрбитэ бу иккис туйаакканы Бу кыыс турар уонна бу уоллаах кыыс уонна кэмбинээски, куопта, духуулар, кармен диэн уонна бile кириэмил кириэмил били маннык тохтоох баар буолааччы былы. Оннукта уойан ыарахан хоһоон отой билигин да өйбөр кыайан килэбэппин. Ол оҕолорбут буола бииги. Онно дьан уонна бу манна кимнээх буолла бу. Кириэтэйдэр маны көрөххүтүн сөп. Билэр дьоннорбут буолуо. Уонна бу эһэ буоллаҕына, мен ити Васита диэн уолум тустан, Кириэстээххэ баран тустан бастаабытыгар биэрбиттэрэ маны. Бу кып-кыра, кып-кырачаан эми эһэ эһэтин оҕото курдук баар. Бу таба, бу буоллаҕына мин бодуругам бэлэхтээбитэ. Манныгы мунньарым иһин бу отой өрдөөҕү эмиэ бу балерина. Бу аттар аныгы оҕустар уонна бу буолла мин Кытайга бара сылдьаммын ыраатты. Онно бу на память буоллун диэммин илдьэ кэлбитим. Маннык гыннахха тыаһыыр уонна бу ойуу талхайдара сүүрэн иһэр курдук көстөр. Тыал тыаһыыр уонна Уонна буоллаҕына бу бу атын туохтар материаллаах маза туохтар статуэткалар манныктары мунньабын бу кафирка бу манна статуяттан эрэ элбэх дьиэбэр хаһан бардым уонна аҕалыахпыный уонна буоллаҕына билиҥҥи Бу аныгылар, маны итиннэ көрүөххүтүн сөп. Бу хамсаабат капитал диэн буолар эттэ. Орохто барыйдаабаккыт буолар. Бу биирдии бэйэтэ около 4000. Бу манта буолла алта тыһыынчаттан таххалаах. Бу черное золото. Бу сертификаттаах. Бу туохха Ыыталлар ону бу уһурунан барыта тугунан кэлэр почтаннан маны көрүөххүтүн сөп эмиэ Уонна биир сыаннай туох бу баар. Бу барыта сертификаттаахтар аны үһэ кэлиэхтээх сыалай коллекция болорбут. Били таҥаралар. Маннык иконнар бу. Аманы иһэ туохтаахтар. Бу эмиэ ынырык сыаналаахтар биирдэ. Уонна мин уруккуттан мунньабын манныктары иһэр. Туох төлүгэрдээх хаччы барар эбит һэ. Аны туран хаманнык туох мунньубутум. Марканы токтон эргэлбээтэ. Чэ около 40 тысяч буолбуттан тумууматан биир хиэммэр үөрэ оскуоланы бүтэр-бүтэр подарок оҥорбутум онтун Билигин да ууруна сылдьар уонна эбээ өссө миэхэ бэлэхтээр итинтиктэргин диир. Биэттэлээр диир мантыктарбын. Дьэ ити курдук уонна уонна мин махтанабын бу Гурьева Еленаҕа уонна Ефимова Елеҕа кинилэр миигин элбэххэ үөрэппиттэрэ, уйбуттара. Осанан иистэнэр киһи дууһатыгар ынырык үчүгэй уонна ынырык үчүгэй энергияны биэрэр дии саныыбын мин. Холобур, анаан көрдөххө эн хараҕыҥ үлэлиир, илииҥ үлэлиир, тарбахтарыҥ уонна өйүҥ үлэлиир. Онон осанан бириэмэ буллукта иистэниэххитинэ мин хатыыбын хатаабаппын диэн хуттаах холобур мин ханыахпар чүөчэ киһи ким баҕарар иистэнэр дии саныыбын. Иистэнэр да быысабайдыыр даҕаны буолуон сөп. Уонна хаамай дьарыгым диэн туохтахха иистэнэбин уонна бириэмэ булабын иһин. Уонна обычно киэһэ аһыллар эбит киһи. Уонна бile оҕолору туйдахтарына иһин урут иистэнэртэн били киэһэ олороммун холобур биир маннык ойууну бүтэрэн кэбиһэр. Ханна эрэ били аһыллаҕын. Дьэ билин хараҕым өттөөн эрэ наһаа олорбуппун ылах диэн бэйэм даҕаны. Уонна бу бэбүүр оҥорбутум. Саппыыка дииллэр дуу. Бу били куораттар маннык оҥороллор эбит билигин. Бу коронканнан хайааннар бу манныктары оҥорон Ити курдук уонна эбэ барытыгар дьолу соргуну хаамай главное киһиэхэ доруобуйа бары доруобай буолуҥ уонна үөрэ-көтө куруук үөрэ-көтө сылдьар киһи куруук эдэр уонна настроениелаах буолар. Баһыыбалар. Сигэргэ, баайарга үөрэммитим. Мин үөрэнэрим хаҕана Кирсанова Антонина Ивановна үөрэтэр этэ. Буолан бу үлэ буолан гладию били биир хоссобунан били хартыынаны краскалыыр курдук тигиэҕин. Вышивкалыырын. Итинник үлэлэр бу бааллар. Бу, бу, бу. Биир хос сабынан, мулине сабынан уонна бу туох атласовай лентаннан араас размердаах синньигэс кэтит соҕус араас өҥнөөх ленталарынан бу. Хибэкки оҥортообутум. Бу бу бар. Бу бар. Ити курдук. Онтон бу үлэ буоллаҕынан туох фона буоллаҕынан көннөрү куул материала бу. Бу куул материалыгар хабынан бу быыһынан уган эмиэ хартыына оҥоһуллубут. Журналтан көрөммүн үтүктүбүтүм. Так уонна үксэ бу сылгы хабаҕыттан сумочка сылгы хабаҕын имитэн баран быыһыгар ити өрбөҕү кыбытан вышивкалаан, хоруоҥкалаан оҥорбутум. Уонна үксэ оттон баайынан дьарыктанарбын сөбүлүүр бу хаппыт сибэкки сибэккинэн бу пан туох оҥорбутум хартыына ыраатта үлэни уже кубарыйан эрэр. Уонна үксэ сиэннэрбэр, оҕолорбор, кыргыттарбар баайан таххабын. Бу кыра иһимэр рюкзак баайбытым. Бу бэргэһэлэр, бу була диванная подушка уонна туох саҕа, араас саҕаны баайар этим. Уонна элбэх эмиэ маннык шаль баайбытым, онтукайбын эмиэ онно манна бэлэхтэтэлээн итирэ хаалбыт. Бу сиэннэрбэр бэргэһэ уонна бу моойторук маннык кэтиллэр моонньуга уонна буоллаҕына бу ичигэс соҕуска бу кэтэр бу тарбаҕа суох перчатка Кэмиэнэ кини кылгастык ити курдук уонна буолла бу диван хабыыта Бу маннык квадратиктары били холбоон сүүрбэт квадрат диван улахан диван хабыыта ону били баппат нии маннык уурбуппут. Баттан холбоон бастаан күннэри хапта баайбытым. Онтон топпуйдааммын ол диван хабыыта баайыахха диэммин барыта маннык холбооммун диван хабыыта оҥорбутум. Улахан тэниттэххэ улахан диваҥҥа Ити курдук мин кылгастык уонна ото эһигини эмиэ ити бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин уонна отой ыалдьыбакка өссө даҕаны бу үлэҕитинэн дьоннору үөрдэ үөрэтэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна барыгытын бу аҕам саастаах дьоннор декадаларына. Чэ мин бүгүн бу быыстапкаҕа кыттыам диэн өйбөр да суох этэ. Оны ити биир күн Маргарита Федоровна хобуоннаан баран арахпакка уонна киирэн ити хомуйан кэлбитэ. Мин ото ийэм Отой тугун да сатаабат этэ. Иҥнэни хобуйбатаҕа. Онон буоллаҕына биһиги көрөрдөхпүтүнэ сэттэ оҕо уонна өссө икки оҕону ииппиппит. Ону ыһыахха таҥыннараары арыытын, үһүөгэйин туттан иистэнэр дьоннору кэрийэн, онно ырбаахы тиктэрэн, оҕолоругар ыстаан тиктэрэн, оннук да көрдөһөн таххар этэ. Наһаа эрэйи көрөр этэ. Ол иһин буоллаҕына мин бу үһүс кылаастан Хаҕалааммын чэ иискэ ыһыстан барбытым. Ол курдук бастаан били Хороҕо детсадка сылдьаҕын онно чүөчэлэр болгарскай уонна крестиком араас быыһабай-быыһабайдыыллар. Ону көрө-көрө онно бэйэм бараммын дьиэбэр оннугу оҥорон көрөр этим. Онтон төрдүс кылааска интернакка киирэн баран, Мария Александровна диэн бу домоводство уруогар үөрэппитэ. Кини дьэ массыынаны тутарга уонна массыынанан тигэргэ үөрэппитэ. Ол иһин сэттис кылаастан дьэ бэйэбэр платье тиктэр буолбутум уонна балтыларбар эмиэ былаачыйа гинчэ ону-маны иһин тигэр этим. Ону маамам хаһан даҕаны массыынатын тыытыма эҥин диэбэт, барытын көҥүллүүр уонна дьэ тугу баҕарар гынаргынан диэн уонна наадыйаргын барытын туох матырыйаалыгар хабыгар хоруоҥкатыгар дылы барытын мунньар уонна булар этэ. Ол иһин ол кэнниттэн бу Манна отойдоһуох ол үлэлэрим мин бу сэттэ киһи таҥаһын барытын устудьуоннуур эрдэхтэринэ оҕолор джинсы материал аҕалар этилэр. Онон дьэ көстүүм тигэттиир этим. Уолаттарга ыстаан, куурка, онтон кыргыттарга жупалаах туох эмиэ куурка курдук уонна быыһабайдыыр этим. Уонна булууһа Маҕан өрбөҕөнөн булууһа тигэн баран ону быыһабайдыыр этим, ону наһаа һөҕөллөр үһү уонна биир балтым киэнин землячествоҕа били хоһугар ууран кэбиспитин дьууппатын уоран ылбыттар этэ диженситин. Кэлин ону Томскайга сылдьан биир кыыс кэтэ сылдьарын көрбүт. Ол гынан баран туох да диэбэтэх, туох диэмий дьон ортотугар диэн оннук хаалан хаалбыт. Оннук онтон маннык баайыы барыларыгар кыргыттарга түөрт кыыска барытыгар көстүүм баайар этим. Уолаттарга барытыгар дежемтер хеллет баайар этим. Ол ото бэйэлэри дьаһыйдьаллар. Онтон хайын уоппускабар биирдэ даҕаны хирастаабат да хайаабат этим. Барыта бу хаманнык баайыыннан, иистэнииннэн, онон хайыҥҥы бу туоҕум уоппускам бүтэн хаалар этэ. Онтон этэрбэс аны тигиитигэр, бэргэһэ тигиитигэр киирбитим. Бу оскуоланы бүтэрэн баран эмиэ билим ийэм дьэ биһигини таҥыннараары өрбөх этэрбэс тиктэрэ сатыыр. Онтон-мантан тыс били Ньурбачаан кисиэнньэтигэр этэр туох ынах тыһынан этэрбэс тиктэрэн дьэ оннук биһигини таҥнарар этэ ол кыһалҕаттан эмиэ ыалбыттан бу Ыстапаана Пэрэпииннээх Таня ийэтиттэн Настааттан хайдах түүнү тутарга, хайдах тигэргэ ону кини истэнэрин көрөммүн уонна ол бэргэһэ тигэрин көрөммүн эмиэ оннук дьарыгырбытым уонна барыларын оннук таҥыннарар этим. Онон хаһан даҕаны ол мин быыстапкаҕа да туохха да тигэ диэн санаам да суох этэ уонна киһиэхэ игин истэммэт этим. Барытын бэйэм дьоммор нэһиилэ хөп буолар этим. Онтон ол этэрбэскин тигээр гыннаххына хоруоҥка наада. Ол хоруоҥкалыыгын эмиэ хоруоҥкалаатаххына үчүгэй курдук огуһун бу маннык хоруоҥкалары этэрбэскэ тигэр этим. Бу, бу бэйэм киэним быйыл көтүрбүппүн бу ууран турабын бу бу маны түөрт кыыска төрдүөн нэһигэр тикпитим. Уонна үс кийииппэр тикпитим. Элбэх үлэ батта. Бу маны нүксүйэн олорон дьэ маны тигэн таххар этиҥ. Бу маны хантан үөрэммиккитий диэ? Ыалым Иэлэттэн, Иэлэ бэйэтэ били кийиититтэн Марусаттан үөрэнэн бэйэтигэр дьэ кыыһыгар тигэр этэ, ону көрөммүн хайдаҕый диэммин ону үтүктүбүтүм. Онон киһиттэн көрөммүн ону үөрэттэрэ сатаабакка оннук бэйэм тигэр этим. Онтон бу хоруоҥкалар ise бу соторутааҥҥылар, аҕыйах сыллааҕылар. Бу Лия биир күҥҥэ Лияҕа сылдьыбытым. Ол онтон үөрэнэн ити тикпитим. Бу буоллаҕына бэйэм көрөммүн эмиэ тикпитим. Дьэ оннук. Элбэх баҕайы дьэ манна хоруоҥканнан тигэн үлүһүйэн хаалбытым. Онтукпун барытын куоракка кыыспар иҥэн ыыппыппын. Эдэр оҕолор отой наадыйбаттар эбит. Онон ол балтыбар биэрбитим балтым юбилейыгар дьэ туттан ол бу брошьтар игиннэри дьоҥҥо бэлэхтэтэлээбитин дьэ үөрүү бөҕө буолбуттара. Онтон бу маннык үтүлүктэрэ эмиэ тигэн барыларыгар баайар этим. Бу бастакы үтүлүк көннөрү хоруоҥка, онтон ээ да быыһабай, онтон бэйэм буоллаҕына били хоруоҥкалаан наар үтүлүк тигэр этим. Онно ол барыта кыһалҕатта дьоҥҥун таҥыннараары. Онтон билигин бу мантан хоччо тугу даҕаны дьарыгырбаппын, ото бу маннык аттарынан туох олбохтору гиннэри ыттык хааларын игин туоҕу диван хабыыта игин тикпитим бу барыта куоракка барбыттара. Бу кэлин бу кинигэ Уруйунан иһин дьарыгырдым. Бу бастакы кинигэм бу хоһооннор киэннэрин Элгээйини туойабын диэн. Аан бастаан туохха туойдаҕа алааска биир сыл үлэлии сылдьыбытым онно бу хоһооннору хаһыат вырезкаларын хомуйа олороммун Дьэлгээйи туһунан иһин онно-манна элбэх баар эбит. Ону туспа хомуйаммын туох машинка бэчээттээн кинигэ оҥорбутум. Ону ол оҥоро олордохпуна Николай Чуор Мөрүөнэптин кэлбиттэр уонна көрөн тугу дьарыктанаҕыный? Ээ, уохпу Элгээйи туһунан хоһооннору мунньабын. Дьону көрөн баран, хабу аһара үчүгэйинэн дьарыгырар эбиккин батта. Бу Александр Николаевич маны кинигэ кынан таһаар диэбитигэр Мөрүөнэп тоҕо миэхэ эппэккиний, мин былыр таһааттарыам этэ буоллаа диэн уонна ылан баран бу Ньурбаҕа таһааттарбыта уонна бу кэлин бэйэтэ таһааттарбыта. Онтон оскуола юбилейыгар бу маннык юбилей праздник мудрости знания труда диэн бу хас Бу кырдьаҕас соҕус, хаастаах оҕус эрдэттэн били түөрт алта сыл оскуолаҕа үлэлээбитим, ол тухары учууталлары, кырдьаҕастары билэр мин эрэ курдукпун. Ол уһун умнууга хаалыа диэммин бу барыларын биирдии-биирдии суруйаммын бу маннык таһааттарбытым туохха оскуолаҕа. Ону кэлин учительство Элгээйи диэн бу ааттаммыта. Уонна ити сыл бу 135 сылга Элгээйибит киэҥ суола Элгээйи оскуола диэн бу оскуола историятын эмиэ суруйбуппут. Бу манна биир эрэ нэдиэлэни биэрбиттэрэ. Онно үлэҥ уотугар биир нэдиэлэҕэ кинигэтэ суруй диэн. Ол иһин дьэ бу түөрт-биэс чүөчэни биэрбиттэрэ. Ону хомуйан дьэ оҥорон бу манна бүтэрбиппит ол биир нэдиэлэҕэ. Онон аһара хаачыстыбата суох. Кэлин бу оҕолорго Хунтаарым мин дойдум диэн Хунтаар туһунан ырыалары барытын хомуйан бу маннык эмиэ баар кинигэ таһаарыллыа диэн бу кимиэхэ үөрэнээччибэр Хунтаар юбилейыгар дакылаат туруттарбытым, онно бастаабыта. Онтон бу маны кинигэ кыныахха диэбиттэрэ даҕаны үп булбаккалар оҥорботохтор, онон хубаха маннык сылдьар, кэлин бэйэлэрэ оҥорбуттар этэ Хунтаар туһунан ырыалар. Бу манна били Иван Алексеев бастакы Хунтаар туһунан уруйбут хоһоонугар Христофор Максимов мелодията онтон хаҕаланар. Ити бастакы ырыата. Онтон быраатым идэр хааһыгар хуох буолбутугар аттыбытыгар баар курдуккун диэн биоһон хааһыгар туоҕа да суох көрсөөрү кынныбыт хаатар туох эрэ суруйбут киһи диэн санаа киирбитэ. Онно бу манна уруккута бичиктэр, билиҥҥитэ айардар кэлэннэр кинигэлэрин атыылаан бэйэлэрэ дьону кытта көрсөн кэпсэппиттэр этэ. Онно мин кыайан сылдьыбатаҕым, балтым суох буолан хаалан. Онно бу Владимир Николаевич дьэ Барыыс туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Август Егоров бу табаарыһа эбитигин диэтэ. Онтон ханааламмын дьэ Август Егоровка уоннаатым. Барыыска кинигэ таһаарыахха көмөлөһөҕүн дуо диэн. Ону үөрэ түстэ уонна отой суруй уонна аҕал ону көрүөхпүт диэтэ. Ол иһин дьэ биир сайын хубухаманы Сир астаан кэлэ-кэлэбин киэһэ били компьютерга олорон бэчээттиибин. Бу манна Барыыс улахан уола программист кэниэр үөрэнэ сылдьайта. Онно этэммин бэчээттэтэбин, көннөттөрөбүн, кынабын, онно кынан сентябрь ыйга бүппүтэ. Бу кинигэм чаһаама миэхэ чугас. Бу манна Табаарыстарын ахтыыта, одноклассниктарын ахтыыта кими көрбүппүн эрэ ылбытым, ыраах бааллар иҥиннэри ылбатаҕым. Уонна бу ол Август Егоровтаах бииргэ биир хоско олорбуттара. Кинилэр туохтары бу ахтыылар эҥиннэрэ барыта манна баар. Бу маны буоллаҕына Борис Гоголевтаах Бористина аһара ыллыыллар, табаарыстыылар. Ону хайдах Борис ырыата суоҕуй дискэтэ оҥоруохха диэбитэ. Суох, отой ырыа суох диэммин манна көрдүү сатаан бараммын көннөрү маамата ол бүтэһик сылыгар барарыгар мааматыгар һэт-туохааһын юбилейдаабыппыт онно ыллаабыт аҕыйах ырыатын уонна ол Барыыстаах биһиги эдэр эрдэҕинээҕи ырыаларбыт диэн Август Егоров, Борис Гоголев ыллаабыт ырыалара уонна Гоголев бэйэтэ Бедушайтан бу кассета таһаарбыта. Ол кинигэни кытта бииргэ ахсаанынан мин буоллаҕына маны хаччытын кэриэмин чөһүүрбэни бэйэбиттигэр эрэ диэммин гыммыппын хайдах гынаары гынаҕыный биһиги эмиэ ылыахпытын баҕарабыт мин аҥаарын төлүүбүн онон таһаарабыт сүүс диэн бу таһаарбыттара уонна оруобуна төрөөбүт күнүн иннинэ бэчээттээн таһаарбыта онтон бу аҕыйах сыллаах аҕам Сүүс сааһын туолбута 19 сылга. Онно манна улуснай өссө региональнай туох Аҕам аатынан оһуохай күрэҕи ыыппыттара. Ол ону көрсө бу ахтыы кинигэ альбом таһаарбыппыт. Манна баҕас бу бары бэйэбит бу бииргэ төрөөбүттэр ахтыылара, сиэннэр ахтыылара уонна туох чугас аймахтар ахтыылара киирбиттэрэ. Онон бу манна фотоальбом курдук бу отто Хунтаарга бэчээттэммит ыксал баҕайыта. Ону Хунтаарга даҕаны үчүгэйдик бэчээттииллэр оҥороллор эбит диэммин сылдьабын. Дьэ ити курдук. Онтон бу интернат оскуола биоһон интернаты бүтэрбиппит биоһон сылыгар бу маннык кинигэ таһаарбыппыт. Онтон барытын бу онно үөрэммит сүүрбэттэн тахха оҕо ахтыыта суох оҕолорго суруйааһын. Бу барытын оҥорон Намҥа Кириллин Анатолий диэни билэргит буолуо, Гетта ааттаах киһи олорбута, ол балта Ксения диэн олорор. Онно Нам типографиятыгар арыый чэпчэкитик таһааралларын иһин онно бэчээттэппиппит. Онон бу кинигэ эмиэ чугас үчүгэй уонна 55 сылбытын хоно сытаммыт Дьокуускайга гостиницаҕа ылбыппыт Нина Афанасьевна иитээччибит баар. Ол онно юбилейбит туһунан бу альбом оҥорон таһаарбыппыт. Бу барыта. Онон бу юбилейнай мероприятиеҕа альбом оҥотторор хаартысканы дьардааҕар отой үчүгэй эбит. Уонна киһи уһуох буоллаҕынан ити онно-манна хаартыскалар ыталлар киһи көрүөҕүн наһаа куһаҕан. Ону барытын хыбаалкаҕа бырааҥҥа биһэллэр, ото тиэгинэн уматта да сатанылар. Ону маннык альбом оҥороммут, ото иһиэннэргэ хааллаҕынан көрө сылдьыа этилэр буоллаа дии. Уонна аймахтарын бүттүөннэр билиэ этилэр. Онон оннук ону мин ол ийэм киэнин наҕараадатын уонна тугун хаартыскаларын барытын дьэ тапталлаах иэнигэр улахан иэнигэр Дьулус Николаевка биэрбитим дьэ бу эбэҕин илдьэ сылдьаҥҥын оҥоттор хайаа диэммин онтон аҕам киэнин бастакы улахан иэнигэр кыыспар Ньургуйаанаҕа биэрбитим ол эмиэ кини дьаһайыа диэммин туох баартыбын. Онно ол уһуох буоллаххына онтун ханна баран сүтэн хаалыа биллибэт. Дьэ ити курдук. Уонна туоҕа кэпсиэм ыйытардаах буоллаххытына ыйытын. Бу икки сыллаахха илиибин тоһута сытаммын тугу да гынара суох буолан аҥаар илиибинэн бу хоруоҥкалаабыт үлэ. Галина Николаевна Тураммын бука барыгыттын баҕам саастаах дьон күннэринэ итиитик эҕэрдэлиибин баҕарабын главное доруобуйаны дьоллоох буолуҥ айа тута сылдьыҥ диэммин этэбин уонна мин Онтон эдэр сылдьаммын это ийэм туһунан кылгастык кэпсээтэххэ, мин ийэм эмиэ иистэнэр этэ, этэ бүтүүлээҕинэн ити кыбытык урукку дьонно били кыбытык ыйын тигэллэр этэ хаахыматтаан игин. Ону мин эдэр сылдьаммын онто иһин ону маны тигэр этим хаахымат аттарар этим, бэргэһэлэр ити племянницалар барыларын бэргэһэлэтэлээбиттим, хоруоҥкалыыр этим, этэрбэс тигэр этим, бэргэһэлэрин батын тигэр этим. Онтон как бэйэм хиэннэммитим кэннэ уже били муода тааһын хаалла, ким даҕаны тигии таҥаһа кэппэт, хоруоҥка кэппэт, хата мин үөрүүм үрдээҕэ хатылан диэххэ. Ол туохтарбын иэн аҕалбатаҕым. Онтон ити били хаакыма таттарааһыҥа диван хабыыларын ииндикпитим, ону смеха Итинин Афанасьевна Николаева сүбэлээн били хаакыма таттарарга үөрэппитэ. Ону били балыыһаҕа сыттар, ол дьону били үлэ үлэҕин бүтэрэн бараҥын дьэ ол хаакыматтаҥа тигэҕин илиигинэн оннук гынан үөрэтэн диван хабыты тикпитим, кириэһэ диэн хабыты тикпитим. Онтон бу кэлин, онтон мозаикалар иһин таҥабын дьэ. Уонна коллекция миэхэ Онтон бу кэлин Хааһыран бараммын дьон бары хоруоҥкалаaba хоруоҥкалаа буолар. Билиистэнэн кийииттэнэн хааламмын дьэ кини тигэрбитигэр оннук сыырабын о это не мой дии. Ол эрээри ынырыгым сыырабын үсүө баай ол иһин бу хоруоҥкалыырга санаммытым. Онтон бу барыта бу үлэм былырыын бааты биирдэ оҥорбутум. Туһуну билэллэр манна хайдаххыналары холобур бу илин кэбиһэр, аан бастакы үлэм бу, сатаабатаҕым да иһин бу иһин добуочча бэйэм санаабар үчүгэй табыллыбыт үлэлиибин. Уонна бу ытарҕа, бу брошь, бу кабошон оҥоробун. Хоманан та кэпсиир буоллаххына дьэ бокуруоҥка элбэх харчы барар. Иистэнньэҥҥэ билэллэр. Бастаан манна основатын онтон уруһуйдуугун, онтон дьэ били кожаҕа түһэрэҥҥин уруһуйгун түһэрэн бараҥҥын дьэ били бу хоруоҥкаларгын барытын били кытыытын канитель диэнинэн уонна маннык тигэҕин ол ону батыһыннаран дьэ хоруоҥка ити стразаннаан иинчэ бэйэҥ фантазияҥ хайдах тигэргинэ Оннук оҥорбутум бу. Ынырык биримээннэ киһини ынырык угуйаар. Вообще маны тутан бар олоруохпун хөп күн уһукту диэбит курдук. Киһитинди уонна тугу кэпсиэхпин. Бу роза оҥорбутум, бу роз, ньургуһун, бу ытарҕа. Уонна итинникчэ кэпсээниим. Тэ уонна бу кэлин тугунан эмиэ ытыккы-бытыкка ылсыһыахпын баҕарабын. Оны диэн били матырыйаалларын иэн бартын хомуйан бартын бэлэмниэххэ наада бастаан оттон дьэ матырыйаалын бартын булан-булан бараҥҥын дьэ үлэҕэ түһүнэҕин диир курдук Киһитин махта. Дьэ, махтал буоллун түөлбэ талба талааннаахтарыгар. Билигин дьэ бу биһиги дьоннорбут үлэлэрин быыстапкатын көрүөххэ уонна кинилэр астаабыт бу алгыстаах алаадьыларын, күөччэхтээх алаадьынан айах тутан күндүлүүллэр, эһигини маанылыыллар. Ол иннинэ бары уопсай хастаа түһүөххэйин диэн эмиэ ааспыттаах курдук. Ол кэнниттэн Выставка бытыгар буота? Мария Михайловна.